Ki ngā manu o te rangi. Ki ngā hua o Tangaroa. Ki ngā mau o te whenua. Uru atu ki te korōria o te Atua. Āmine. Part of my role is to uh, make a dent in the New Zealand health and safety workplace injury and fatalities. In particular, our focus is on Māori workers. Ko Hokirangi te maunga, ko Waipu te awa, ko Ngāti Rangitāpu, ko Ngāti Porou te iwi. Ko Ruahine, ko Kahuranaki ōku maunga, ko Manawatū, ko Ngaruroro oku awa, ko Ruahine, ko Ngāti Kahungunu ōku iwi, ko Kurahaupo, ko Tākitimu ōku waka, ko Ngāti Te Rangi Whakaewa, ko Ngāti Hāwe ōku hapū, ko Mārakirikiri, ko Waipatu ōku marae. Nō Tāmaki nui a Rua ahau, kei Heretaunga ahau e noho ana, kei mahi haumaru Aotearoa e mahi ana. He maru toa ahau. Ko Tākitimu te waka, ko Ngāti Kahungunu ki Wairoa te iwi, te rohe, ko Whakakī te marae, ko Ngāti Hine, Ngāi Te Ipu, Ngāti Hine Te Paeru ngā hapū, ko Whakakīnua-ā-Rua te waiū, ko au tēnei e mihi atu, ko Piri, nō reira tēnā koutou. Ko Hikurangi te maunga, ko Waiapu te awa, ko Horouta te waka, ko Te Aowera te marae. Ko Ikarangi te maunga, ko Waiapu te awa, ko Horouta te waka, ko Ngāti Porou taku iwi. Kei te kawe atu te karere i roto i te ngahere ki te kaimahi ngahere, o tēnei take, te haumaru mō te hauora o te kaimahi iwi Māori. Kei roto i tō mātou whānau he tohutohu o te kainga. Ko te tūmanako ka kawe atu mātou tēnei tohutohu i roto i te ngahere hoki. Ko te whanaungatanga o te huarahi, ko te whanaungatanga o te rōpū i roto i te rōpū maruiti, ki te mahi tahi ki ngā, ki ngā kaimahi tino, tino matatau i roto i te mātauranga o te, o te hauora me te haumaru. Tino, tino harikoa tōku ngākau mō tēnei wā. So what I do love every morning is getting out of bed, going into doing my mahi. What drives me and motivates me is a very, very um, dynamic team that I've got supporting Maruiti 2025. But also the bigger picture is around how are we going to make our workplace healthy and safe for my children and my mokopuna. Ki tāku nei tirohanga, he nui rawa ngā mea Māori e mate e aituā kai runga i tēnei wa, i tēnei tūmomo mahi, me kī rā puta noa i te motu. Ko te mea Māori kai tua atu i tōna aituatanga kai runga i tēnei mahi. Koina te take. I care about Māori workers because of the disparities that are quite prevalent, particularly in construction, manufacturing, forestry. I am encouraging Māori workers and employers of Māori workers to be more aware of the fact that Māori workers are 29% more likely to be injured in the workplace. I roto i tēnei mahi, i haere au ngā wā maha i roto i te ngahere ki te awhi atu ki ngā rōpū kaimahi ngahere nō te mea i mate, e mate ai tā, tā rātou kaimahi ngahere hoki. Ā, ki tāku nei mahi, kia manaaki ai ki ērā atu e noho nei kai runga i ngā kāinga ahako ki hea te kāinga. Ko te tangata i puta ki waho kia haere ki tōna wāhi mahi he mea Māori. Ki tāku nei kia ako ai, kia manaaki ai, ā, ko te tūmanako haere hauora atu ki tōna wāhi mahi, hoki haumaru mai. Koina te tino take, hei manaakitanga kai roto mō ngā whānau. kai tērā kāinga. A workplace accident has a devastating impact on whānau, hapu, iwi, community and a business. It's not just in forestry where our people are harmed, it's also in our urban industries like manufacturing, construction, transport. And it's important for me to champion the voice of Maruiti for those workers. Ko tētahi o ngā tūmomo mahi, ki te rapuhia, ki te tapahia ngā mea paina kai te ngahere. He tūmomo mahi tēnā. Ko tāku manaakitanga ki te kāinga, kia, ki te hoa wahine, ki te hoa tāne rānei, ki ngā tamariki, i te putanga mai o tēnā tangata kai tōna wāhi mahi, he, he mea ohorere kai roto i tēnā tūmomo mahi. Ki tāku nei, he whakaaro hei aroha ake. Katahi ka tae au ki te taha o rātou ngā kaimahi, katahi me pēnei, me pēnā, hei hauro, hau, haumaru kai roto. Koirā tāku nei manaakitanga hei āwhina anō kai roto i te kāinga. Kia tae ai te tangata kia hoki hau, haumaru atu ki tōna kāinga. Ko ngā mea rerekē kai roto i, i tēnei mahi o Mahi Haumaru Aotearoa. He aha i ōna painga, he mea e kai tua atu ki ērā atu. Me pēnei hoki taku, tāku nei kōrero. Ki tāku nei, he ara anō tēnei e tā mai te mea Māori. Āe, ko tōna whakapono, ā, he, he atua kai runga i te ngahere, he atua kai runga i te moana, he atua kai runga i ngā māra o te whenua, he, he pono anō tā te Māori. Ki tāku nei mau i tēnā, hei āwhina anō mō te mea Māori e haere mahi ana, ā, kia whakamaumahara i ēnā o tāwhito. Ki ōna atua, ki ōna whakapono, kia mau ahako i haere ia ki whea. Kai roto i ngā wāhi mahi, kai roto anō i ōna kāinga kia mau i ōna whakapono. Kia kore e warewarengia pērā i a Rāta Wareware. Kia mau i tēnā kātahi ka hoki hauora ka hoki haumaru ki tōna kāinga ki tōna whānau. He tino take tēnā.